Is má mrdaíonn le ceol, ein ceol, ach seineann gá uirlisí, seineann an piano agus an flute. Agus déanann damhsa jazz freisin agus tógam ranganí aisteoireachta. Agus is breá a bheith léamh leabhar fiction. Is má le gartín cool, mar tá sé an deas tá golóir bláthnaí agus cruinniú agus is breá a bheith sprí le mhádra. Déag ná déanam cleachtadh leis an flute agus piano b'fhéidir leathúir cleachtadh gach lá. Agus damhsa nuair tá mé anán. Is málam é mar tá mé sé sásta nuair dhéanam mé agus tá daoine eile sásta nuair dhéanam mé. Ólam mé na cairde ó má múntóirí, tá múntóir agam den piano agus den flute agus tá múntóirí eile agam de damhsa agus aisteoireacht. Cairn na múntóirí lom agus má mháthair agus má athair agus freisin má charra mar is breá leiche ceol freisin, so aibrinn muid ar rudaí le chéile. Bíonn muid ag aisteach le ceol lena chéile agus tógann muid ranganí damhsa le chéile. Fáin mé na smaointe ó gach ruaid imime chéal, gach ruaide tá timpeall orm sílam go mbeadh mé gíre rud cinn seinneamh leis na cairde seo b'fhéidir mar job. Bheadh mé gíre aisteoireacht a dhéanamh ar dús agus sin boga go dtí an ceol seo. Ní hagann sé leat catú cleachtadh gach lá agus má tá tú gír rud a cíns agus má dhéanann tú cleachtadh gach lá an sin baid tú go má ag an aon rud tá tú gíre. Sé cleachtadh dhéanamh san maisteir.